Bhabhazela kuwena siyabonga lento senzela yona impela siyayincoma isupport yakho siyaappreciate ususize kakhulu nathi soze sakulahla sukela kudala le ndaba siseyiqala ukumane usiza nangendaba zokurekhoda wasikhiphela amavidiyo abantu abaningi bancoma siyabonga Mr. Clear Bhabhazela namhlanje sibonga u-expand elinye igama uthila the real man endithembisa uyayigcina uyena owasixhasa ebuzimeni wasikhipha manje siyambonga ngathi inkosi ngamgcina Mr. Bhabhazela namhlanje siyakubonga we appreciate bonke osenzele kona ungekho ngaba sikho lapha sikhona siyakubonga usikhiphile ezokusokona ayo usivulelile indlela wasikhombisa amasango sithi asibombe amandla kusinike wona imfudumalo yakhe iveza ukuba ngumzali usinikile amandla akho siyaphambili asikhathali wena ufike usivulele noba sebevalile asibonge ikhono lethu ulivezile usibonisile indlela noma sesilahlekile Mr. Bhabhazela thina selokhu sinawe usimela siyabonga thank you Mr. Bhabhazela as-afford ukukhokhela but ingoma singakubhalela indlela uyasibonisa ukuze sikwazi ukuphumelela ukusenza usaziwayo music video uyasikhiphela ku-internet uyakhona ukusifakela ingakho sidumile ngenxa yakho Bhabhazela usebenza ngokuzikhandla isipani sakho siyancomeka uyiprovile ipoint so udeserve ukuphumelela Mr. Bhabhazela namhlanje siyabonga we-appreciate bonke osenzele kona sibonga isupport yakho kulo mculo wethu ithi namhlanje siyabonga we-appreciate bonke osenzele kona sibonga isupport yakho kulo mculo wethu Siyanibonisa mna omata bam igama lami ke Facebook nomxolani Bhabhazela Gabada Gxila bandiyilungisekele